¿Qué tal, racita? ¿Cómo están? ¿Cómo se encuentran? Aquí grabando un videito. A ver si les sirve de algo, a ver si, por si tienen el mismo problema que tuve yo. Tengo un cajón aquí atrás y mi amplificador. El problema es que cuando prendo el motor se oye el ruido en el audio. Y estuve mirando unos videos y me dijeron que con un pedazo de cable como este se le conecta aquí atrás nada más, aquí, como puenteando así, y la otra punta aquí mismo en el metal, por aquí donde pueda engancharse para que deje de hacer el ruido. Lo hice, pero no me funcionó. Como pueden ver, ya desarmé todo aquí, ya anduve checando y todo. Este es un estéreo JVC. Entonces lo que hice, fui a Lorelli y compré este otro cable. Se los muestro. Es este, miren. Es este. Es de 17 pies, de 5.1 metros. Vale solamente $15 este, $15. Y lo que hice saliendo de Lorelli, lo probé, entonces puse, este es el nuevo. Quité este es el usado. Porque a la hora de prender el motor se oía todo el ruido. Entonces, para acabar pronto, lo único que hice fue esto, quité esto y puse esto, los nuevos, para comprobar nada más. Y conecté este atrás en el amplificador. Y mire, aquí nada más para probar si jalaba o no jalaba, sino para regresarlo. Pero sí funcionó. Sí funcionó. Desapareció el ruido. Entonces, si tienen el mismo problema que yo, puede ser que sea el cable nada más. Este cable, lo único que tienen que hacer es comprar este, porque le hace falta corriente. Entonces estos ya no tienen, no embonan bien, no, o a lo mejor el que me instaló esto no servía esto ya. Pero tienen el mismo problema, solamente compren este. Vayan y compren este mismo, instálenlo nada más, quiten el usado y pongan el nuevo y listo. Asunto arreglado. Y ahorita ya no se oye el ruido en el cajón que traigo aquí, porque puse este y lo volví a quitar y ahorita ya no se escucha, pero de todas maneras sí, ya no sirve este, ya no sirve. Lo voy a quitar y voy a poner el nuevo. Ya es todo lo que van a hacer y se oye clarito. Gracias.